tubifurije uwa gatanu mwiza cyane. Corriere dello Sport mu gihugu cy'Ubutaliyani yatubwira ati Inter mumenye ko muri Ubutaliyani akaba rero ni finale ya Europa League iteganyijwe kuri umugoroba. Ikipe ya Inter de Milan irakina n'ikipe ya Sevilla. Imyaka 10 yari ishize Inter de Milan itagera ku mukino wa nyuma wari wose ku mugabane w'Uburayi. Akaba Antonio Conte mu kiganiro n'umunyamakuru yavuze ati turatanga byose dufite turashaka gukora aya mateka. Quotidiano Sportivo ikatubwira ati inzozi zikomeye cyane z'ikipe ya Inter de Milan ni ugutwara iyi Europa League kuri umugoroba. Tutto Sport yo ikatubwira ati Inter gitware ku bw'Ubutaliyani. La Gazzetta dello Sport ikabitubwira ati Inter igikombe ndetse na Messi. Inter de Milan rero igomba kwiyambura umwambaro wa Mourinho yari yambaye muri iki gihe cy'imyaka 10 hanyuma ikambara uwa Conte kuri uyu mugoroba, kuko Inter yari ikumbuye gutwara igikombe cyose cyo ku mugabane w'Iburayi. Yaherukaga cya Mourinho 2009 2010 ngira ngo murabyibuka icyo gihe. Ikimakuru kandi La Gazzetta dello Sport kanakomeza muri inkuru kitubwira ko ikipe ya Inter de Milan iri buhite ihabwa $3,200,000 nka bonus ni batwara iki gikombe cyo kuri umugoroba. Ikimakuru kandi La Gazzetta dello Sport kikatubwira ko Barcelona iri mu bibazo bikomeye cyane kuko Messi yamaze kubabwira ati ndiyumva hanze kuruta uko niyumva hano. Akaba ari ikinyamakuru gisoza inkuru kitubwira ko Zanga perezida w'ikipe ya Inter de Milan ati fatiraho. Corriere dello Sport kandi nayo kagarukana inkuru ya Messi itubwira ko Messi kugira ngo mukuremo hariya biri compliqué, biri très difficile, birakomeye cyane kuko birasaba $700,000 z'amayero gukura close liberatoire ya Messi hariya. Corriere dello Sport kandi katubwira kuri Eden Dzeko ngo nigo rufunguzo rwatuma Roma ibona Arkadiusz Milik ndetse na Juve ikishima. Juve rero iri gushaka Eden Dzeko, hanyuma ikipe ya Roma iri gushaka Arkadiusz Milik. Milik wamaze no kubwira Roma ati nimba mufite $5,000,000 z'amayero ku mwaka rwose mukaba mwayampemba ndabasinyira, ariko byose biraterwa na Eden Dzeko icyemezo ari gufata nimba ari gufata icyemezo cyo kujya mu ikipe ya Juventus. Corriere della Sera ishami ryabo ry'Bergame akaba ari tubwira ko Michy Batshuayi akaba ari kimwe mu gitekerezo ngo cy'ubusazi ikipe ya Atalanta iri gutekereza. Atalanta ikabishaka gutira rero Michy Batshuayi imukura muri Chelsea ikamutwara mu gihugu cy'Ubutaliyani hariya agacya gukina ikipe nziza cyane ya Atalanta. Twekeje mu gihugu cya Espagne kuri wa gatanu nta kindi kiri kuvugwa ni Lionel Messi. Ikinyamakuru Sport cyatubwira ati uyu mustari munyargentine aracyatungura abantu mu byukuri, aracyatuma ikipe ya Barcelona iri kubabara. Akaba ku munsi w'ejo yarahuye n'umutoza we mushyashya Ronald Koeman. Umutoza amubwira ko ashaka kumwubakiraho ndetse akubaka Barcelona nshyashya. Akaba rero ari wo muhuro wa mbere yarakoze na kapiteni we mbere yo guhura na groupe yose ya Barcelona. Mundo Deportivo iratubwira ati Messi ibintu bye ntago bisobanutse. Ati Messi akaba yifuza kuva mu ikipe ya Barcelona kuvyo yatangarije umutoza Ronald Koeman katishimye rwose yibona hanze kuruta uko yibona hano i Barcelona mu ikipe ya FC Barcelona. Ronald Koeman we yamubwiye ijambo rimwe ati ni wowe mpagazeho ni we nshingiyeho projet yanjye yose. Ikimakuru AC cyo cyatubwira ati Messi marareba hanze cyane. Ikimakuru cyatubwira ko rero uyu munyargentine yahoye na Ronald Koeman ku munsi w'ejo bagirana inama amubwira impungenge zose afite, ariko club ya Barcelona yo ngo ubwayo ifite ikizere yuko izagumana Lionel Messi. Ikimakuru marika titre yacyo none irasobanura ibintu byose ikaba ivuga ati ndibona hanze cyane kuruta uko nibona hano mu rugo mimbere. Rero na amagambo ya Lionel Messi yabwiye Ronald Koeman ku munsi w'ejo, ariko ikimakuru kigasoza inkuru kitubwira ati biragoye ndetse biranakomeye cyane gukura Lionel Messi mu ikipe ya Barcelona. Close liberatoire $700,000. Mu gihugu cy'Ubufaransa ikinyamakuru L'Equipe cyatubwira ati ikivejuru Neymar rero ngo yazonze mu byukuri ateza ihungabana defense yose yahuye nayo muri final 8 i Lisbon ku munsi wo ku cyumweru wahana na Bayern Munich kuri finale ya Champions League. Ikinyamakuru kikatubwira ati ni turufu rikomeye cyane Paris Saint-Germain izagenderaho kuri uyu mukino, nta rindi ni Neymar Junior Santos. Ikinyamakuru La Provence kikaba kitubwira inkuru hano kitubwira ati nta jezi nimwe yemewe ya Paris Saint-Germain mu mujyi wa Marseille ku munsi wo ku cyumweru. Marseille ntiyifuza ko Paris Saint-Germain twakira iki gikombe cya Champions League ko Marseille niyo kipe yonyine mu gihugu cy'Ubufaransa yatwaye Champions League. Nawe urabyumva rero aba Marseille baguhitana hariya watunguye akajezi ka Paris Saint-Germain ku munsi wo ku cyumweru. Tukiri mu gihugu cy'Ubufaransa La Dépêche du Midi iratubwira ati Ligue 1 na Ligue 2 biratangira muri weekend, atariko hari impungenge zikomeye cyane ku bitero bya COVID-19 mu byukuri yagaba kuri iri rushanwa rikaba ryahungabana. Mbibutsa ko uyu munsi Bordeaux iratangira na Nantes ni saa moya z'i Kigali kuri wa gatanu nimugoroba. Mu gihugu cy'Ubwongereza Daily Express kagarutse ku magambo ya Yaya Touré yaganiriye na Sky Sport ku munsi w'ejo. Akaba Yaya Touré yarabwiye Sky Sport ati Pep Guardiola agira amahirwe ati
biriya yakoze, yaba yarabikoze muri Barcelona cyangwa Real Madrid agasezererwa kuriya, aba yaraciyeho yarirukanwe kera cyane. Daily Star kandi nayo ikagarutse kuri Yaya Toure watangaje amagambo avuga ati yaba utoza Barcelona cyangwa Real Madrid waba warirukanwe, ariko nanjye niko mbibona. Daily Star kandi ikagarutse kuri Marcelo Bielsa rero akaba agiye kongera amasezerano n'ikipe ya Leeds, anako kandi ikinyamakuru kitwibutsa yuko Leeds izatangira ku kibuga cya Liverpool Champion, bahura rero ku munsi ufungura shampiyona y'Abongereza ku 12 z'ukwezi kwa 9. Demerio yagarutse kuri Harry Kane. Ken akaba yagiye mu biruhuko Bahamas we n'umuryango we, agarutse Ubwongereza bitamuta muri karantine, akaba rero atari kwitabira imyitozo ya pre-season ya Tottenham Hotspur, ndetse hari n'impungenge yuko atazitabira ikipe y'igihugu y'Abongereza abereye kapitene muri uku kwezi kwa 9. Mezami nkamba afite itangazo hano rero, umuvandimwe Gentil Gedeon akaba afite YouTube page yitwa Inyanja Twogamo. Guhera ku munsi w'ejo kwa gatandatu ikazahindura izina ku bakunda documentaire ze cyane, ikaba rero izaba yitwa Gentil Gedeon Official. Ukomeze kugenda rero muyikurikira muri ubwo buryo, ikaba yitwa Gentil Gedeon Official. Uriya utazanamuvuga nabi cyangwa mu kapo twariganye, buriya nakumerera nabi cyane rero. Attention les amis, weekend nziza cyane rero, umunsi mwiza cyane, kandi dukomeze kugenda twirinda coronavirus covid-19 mu kirema kabaraga gabisa, mu kirema kabaraga.